сен жаңа айттың жаңа. Яқ, ал, онда мен қапа болама, жылайма. Яқ, качи, качи тұрып айттың, качи. Бол. Качи, инам қасында тұр. Енді Найма айтады, Найма түсіп айт. Қосық айт маған. Нандай қыл, қосық айт бұл. Яқ, баспа, баспа. Бассам көрінбей қалады. Енді нандай қыл деп, қамсам не да деп. Қамсам не да. Енді инам сен ана басқа қосығында айт, қандай еді? Айта бер. Айтса, мамаға айтып бермесем бе? Онда Найма айтсын бір қосық. Найма, ана Токина еріккен айтып бер. Найма кина нандар бұқа. Найма кина нандар бұқа. Нона, Токина еріккен айтып бер. Найма кина нандар. Онда мен қапа бам. Кім айтады мамаға қосық? Бай, я. Саны қамуға оқсыман. Саны қамуға оқсыман. Саны қамуға оқсыман. Kangjang luna timida Sanne kamuka isman Sanne kamuka isman Sanne kamuka isman Mama, kara bai? Kangjang luna timida Yen, nandai kukos gait bop? Komawa yo, Aksu Енді Найма айту керек. Найма. Ау? Онда мен қапа боламын оны. Гүлжамал айтты да, Гүлжамал ашып айтты да, Найма мен Инам иппай оғып қосық айтып берсін деп. Ке? Плиз. Сонда сұн мұлап келеді Гүлжамал ашып айтып. Ке? Ол, инен мамаға бер әпке. Нона, мама, кто это был? Ух ты, Найма, кусочек. А вот кто Окей. Енді не? Айгу. Енді қосық айт, Токинанда айтасам ба, я? Набиды айтасам ба? Синчука. Айтамын. Бо, бір жерде тұрып айт қызым. Сонда иппай, сәкіре берсең, ан иппай. Сәне жұқа қамиды. Мамаға қарап айт. Сәне жұқа қамиды. На, ине кіріп кетті. Сәне жұқа қамиды. Енді Токинында айт. Токи. Токи.